Hey hlo. Ya, baba. Basimona siqaba iglazerina. Amanyazi basisukele emakhaya. Sisuke ezantsi thina kulale kanantsika kadwashu. Hayi, ndiyagoduka mna ngwasengqusho mandithetha inyaniso. Kazinto kaloku mna ndisuka ngapha umlambo kanantsika kalibhancu iinkomo zakhaya zitya pha. Ya, so sifuna ke sithi ngoku italente mayijonge pha emakhaya. Le nenkomo ke lisingisele emakhaya. Emakhaya. Ezantwana zinetalente zikwazi ubhala. Zikwazi ubhala. Ziyakwazi uyibhala gquba zinto ziyo inkaya. Ngicela mani nonke ngoku Yo. nijonge pha emakhaya. Ya le ningoma ke isingisele emakhaya. Emakhaya. La majita nithi wona bangomkhaya bayakwazi ukucula ukwenza yonke into. Cimba wena bakwazi ukwenza yonke into. So le ningoma ke isingisele emakhaya. Emakhaya. Endicela mani nijonge pha emakhaya. La Emakhaya. majita ayakwazi manohaya, ayakwazi nokusijonga thina isibaya but ayakwazi nongaya ha. Ya, le ningoma ke isingisele exesi. Molweni andikwazi ungathethi kwangwenya engqushwa ngapha kwasexesi phaa kwelaa cala loomagwenepenti. Hawu, nam ndizibulisele emakhaya. Emakhaya. Ngoku ndilapha ebhayi ke nam suke emakhaya. Emakhaya. Ndiyakwazi nam urhaya, ndiyakwazi bhasi noblaya. Ndilapha ngoku ebhayi ndizama imali ndifuna ubhaya. Ya le ningoma ke isingisele emakhaya. Emakhaya. Kula majita niwenza week nithi ngomkhaya apha exesi ngapha kwamqumbu wonke nje amajita nje sibolesa kunonke. Phaya ecentana wena mk kusemakhaya. Semakhaya. Akuqumbu kupha kusemakhaya. Semakhaya. Phesheya kwenciba kuthiwa kusemakhaya. Yo. Nalapha ngasengqushwa ke Port Alfred semakhaya. Ya bulisa mani sentsho yonke ilali sentsho asikhethi wonke ubani kwilali eziphesha kwenciba Hayi, mona nganeno madoda. kwenciba Ki. sentsho sonke yonke iyaninxiba Le ningoma ke siyisingisele emakhaya. Emakhaya. Sifuna italento ikhangelwe emakhaya. Emakhaya. Silapha ebhayi sonke siphume emakhaya. Ya. Sizozama imali phasi yokugcwalisa nezibaya. Ya le ningoma ke isingisele emakhaya. Emakhaya. Vuselalini nina ke bakhaya Emakhaya. nikwazi ukucula ningonqeni ukurepha niphinde nenze yonke loo nto leyo for iphepha. Ya, ngozoyazi oomakhelwane bazawuthetha. Bazawuthetha. Wena ebantwini izicebulu uzama uzikhetha. Uzikhetha. Uyayazi masi-freestyle uyayibetha. Ya, uzaba umkhaya ongumagwangwetha. Ya, loo nto kuba kunenkoma ithetha uba ukwazi Ya. sentsho ukwenza into ofuna uyenza ke mani. Ya. Thatha ividiyo uzifote kwedini hayi noba ubetha ntoni noba ubetha ikitari. So bazawugxeka ube ngathi unxibe nemaski. Ya. Ibe ngathi apha ezingqondweni mjita uthathi. Ndiyayazi uzozama kwesibini okwesithathu ngunqakathi uzathe betshilo ii-souls yazikhathi. Ya. Le ningoma ke siyibuyisele emakhaya. Emakhaya. Sibuyisela wonke umntu okuthiwa ngumkhaya. Wonke umkhaya. Majita kaQumbu kwangwenya exesi kwasakhi zonke le nto one mani one. Asizibizanga zonke ezinye tyhini ilali. Ke. Ze nihlale nikleva entloko nibe bukhali. Bebukhali. uThixo uyawuvela kuwe sibali. Ya. Yoba ngathi le nto sisitori mhlawumbi esingaqala. Ya. Le ingoma ke iya emakhaya. Emakhaya. Suba wena baba ngathi ungumkhaya. Ungumkhaya. Yesingqondo uvuselakhe ikhaya. Ya. Yeke nje Bagcwele apha udlala. eBhayi. Ya, bagcwele apha eBhayi. Siyagoduka kodwa ke ngomso Disemba. NgoDisemba. Loo nto leyo funeke ngathi siyayiqhela kuyagodukwa kuyahlatywa kwenziwa yonke mani le nto sentsho uyawazi owasekhaya wona umthetho. Washa, ndiyayithanda mani le nto ithethayo mkheyi. Amanye amadoda awasagoduka ahlala apha athanda isikeyiti nabantwana abathi John ivula igeyiti awasakhwazi nangoku la majitha abetha ifleyiti. Ya, le ningoma ke isingisele emakhaya. Emakhaya. Siyabulisa siphakamisane namkhaya. Izani madoda, izani. Kuqumbu, kwangwenya, Silapha, exesi, sizogcwalisa zonke indawo isibaya. bhalakisi, siyanithanda, hayeni. Siyanithanda Singisele madoda. kuni ke le ningoma. Belapha nje Laa nto ngabasemakhaya. ithi kaloku laa nto nawe vuka kuloo ndawo ukuyo. Ungamane usithi Ya, hayi ya. italente ayizi ngapha emaXhoseni. Into ileliguwe. Thatha iselula le uzifotishe uyifake kuFacebook uzazibona. Enkosi, enkosi. I love you. Tyhini.